Acha mwnai, nongni college o chwng kaisa koktwma khwnakha je tabuk BMS portal o free textbook nana bagwi je form fill up khlaimani, obo ki norok bo jaga khlai, college o da khlai na khe kuno public dugan-o? Dugan. Public dugan-o khlaio na? Public dugan-o. Hwnkhe bwswk rok ma rw ah jaga o norok? 50 rupees. 50 rupees na? Emni khe nwng bo college o pori? Khumulwng Degree College. Khumulwng Degree College na? Okay, hambai. Bai, o aboni document tam tam nang? O free textbook ni obo khaina bagwi? ST marksheet. Hai? Photo, bank book. ST marksheet, photo, bank book na? ST marksheet, photo, bank book. Rang tamo? Obo to wngya do college o. Ha, kiba oro wngna bwsa. Wngo agi to. Simi wngya. College o joma. Oh, wngkha charge bwswk nangnai sa? Nangya. College o de? Obo le malai nai sidi ah jaga ma. Wngkha oro kok khaimaliya. Oro khaimaliya. Oro to samaya, usi 12 bojor tongma biya, abo chini kono. Wngkha ba o phatarni dogano wngmani khwnai aro thangmani. Abo kisa ang o dogano aswk tong da. Sting ni dogano, dogano sakha. Kintu beneficiary rok ang tabuk ma hinai nini mobile rokni khai, khai tongkha. Tabuk no chwng chwrai rok bo ma sapai kha, saimanya ta ang to aswk tongo gana o. Khe ang bo sum sumni kam rok bo nango khe. Abono sajaknai ta. Borok mai dokan kaisa mai po. Abo kuno, abo kuno ta sadi sorkar ni abo kuno. Tamo khe abono ang sob somoi ang ono chwngni chwng ta ang khe kam khaina wngkhe hack rok ang sakha ta. Amoni ama sao. Bini se bo sakha ta. Bini dokan ta se bini. Bini no hingsa khainai se. Hwnkhe satro rok phaina nukha. Osubida phainai se phai rwba. Sir, nwng khe tongni khe sir. Hwnkhe oro college o kwlangmani hwnkhe charges bwswk sa? Emne kanma di, ta kunu khai di chwng. Kunu charge. Charge na. Charge to tamo, o je no to xerox xerox abo no ta charge. Norok samung khaina bagwi se. Abo khaina ni to, abo hor sama khainai, tao khaimaya. Aboni somnar nang songo. Lare rodi, je khaima khaino, chesta khaino, baki jodi chwng bahai khe subida, ang no tamo khaina abo ani bepar. Thik ase. Tamo kone kam le. O document tam tamo nang abo saimaya wngwi ma phai ta. Hwnkhe je tamo jodi fifth semester, sixth semester, fifth semester marksheet. Hwnkhe jara tamo, jara college o bhorti nang borok wngya do. Tamo college ni jara o mata rok ta third semester no khlai kha ta. Borok 12 ni marksheet, first semester marksheet. Wngkha tei kaisa swngjaknai do. Tabuk obo to degree college ni mane Khumulwng ni ta. Khumulwng ni bade o jaga joma rw phai jama no. Oino college ni bekhe ba. Mane degree college no? Degree college ni bo onek satro tongo do. Kain khe onek phaikha. Mane onek scheme bang nai khe ang bo onek song do. Karon chwng khe to chini mwnai songni bagwi phaima bwla. Khumulwng college o jodi no rikha kintu chini thing record nango. Chini thing tong rijak record check khainai chwng. Mane chini satro na satro ya da. Chwng to last kha a satro, satro ya de tamo ba chwng thik moto masa hap thangkha chwngno bejal khai khe waisa. Ai thing no thangkha. Hoi kha do. Bas bung onek chaya tongo, college dress bai de bung bui nai kha, tei masa de bui nai kha, ang to aswk nai phai mele bini.